Marhiti-hiti guarni debata ama, dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni to di purbadia, na tumo palangi dohok tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang gohalak partigori, mangunudo binahen ni parsiohotna marhaporsyaon. Alayang go dihalak perjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pergugu na suatu dusan, nabadia doho perdusa do yang gohami. Alai dio dingu hodo akan namar haposan, jalan nama porus tuho. Alani roham ituho mangasahon asini roham. Sayunang tulak hami sia julum, akub nii lehod di hami roha nagrigir tumangyun hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede huria hita. Tangyon hamuma pati ni debata Imasian konvensi HKBP Bidu 10 tolu taringot tu hari Minggu songnom maidok di sini. Hari Minggu tak perbadiai do hari Minggu. Hari ni Tuhani, hari permulaan ni panopau ni debata. Hari haheon ni Tuhan Yesus. Dot hari hasasaur ni todi perbadia. Na pinestahon ni halak Kristen siya mula ni huriai. Yang mula behita tu sabat ni Yahudi ay halak Kristen do hita. Marhiti po daun taalo jalata tulak do poda ni parsabatis nama do. Ari Sabtu do sabat si perbadian ido sahakna atong rak mangido gogo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say pergugoi mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amen. Marede huri.
Matopoti madusatta tuadupan ni debata tapodu bimarohatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata pergugu naswa tudusan jala ama para siroha. Dang lomoroham midah matian ni perdosa. Mula mania parjahati tumadikud dalanna asa mangulu ibana ido di pangido roham. Alani ubain hipangido hami saya sudah di matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin roham. Saya pergugui mahami asa mergugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesahan ni dosatta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah unak ko mabiar ayahudo siluluhok nunga pola hujo guarmu au napunaho hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Marede huria kita. Hatan di batan nagabi trupuk epistel di mingguta sadarion rakma hita mabuka ima sia buku Daniel bidu onom ayat sada rodi ayat 15 tajahama marsikas sorik dungi sahak ma harajauni tu Darius halak madai uju marumur ibana ono pulu 2 tahun. Di babakit hutulu halak situa nasida si Daniel masada asa mardabu-dabu akka idukitu nasida asa unang rajai marharugian. Jadi mangalului siderma akka situa dohot akka iduki dopak si Daniel taringot tu panggomemina alai dangadok sider jupang nasida manang hajahaton nang gusada ay haposan do ibana dangadong jupak sala manang hajahaton nang gusada di ibana. Dungi dirongom akka iduk rap dohot akka situai marajai akka iduk nasida ma tu ibana songonon sai mangulu maho ale Raja Darius rodi saling lilingna.
dibaheni ali raja nami ikipohotonmu ora-orai jalabahenommu sada surat naso tarbauba hobartum ni halak madai doho bersia naso jadi ubaun. Ya si Daniel dung di BG naktar surat-surat si songoni nakup maibana tu bagasa jabuna alai adong do jedela akan atalak tuka Jerusalem di bagasan bilukna pergijang. Jadi tulu hali dinasadari ibana mangalopit uluni totna lahu mertangi yang dohok madok moleatu tu di batana sadok songon nasomal binahenna nasai laun. Dungi Roma nasida jumonok jala makatai di jul rajai taringot tu surat ora-orai akanin nama ali raja nami danunga polatar surat sada surat ora-ora di baiko babu manang ise namartang yang di bagasan na 30 arion tu manang ise di bata manang jolma dukon ni tuho ali raja nami ikut dabu honomu ibana tu godung perbabiatan jadi na rajai ma mangalusi hok dohatai hobartu uhum ni halak madai doho persia naso jadi ubaun. Rakmajah mete 15 jadi di pikir rajai hatai marsak situ marohana mutu marohana memikiri taring utus Daniel neng pelion na ibana pola rodi sudut ni mata niari ibana memikiri akal naik paluahon ibana ido sahakna mertua do natu mangihon hatani debata jalan nau piopsa amen mare dehuriahi. Pertama diriku alemu Baroni nauli Tuhan Surah Baroni Sahur terhati Tidak kumaha porsiautai songon nahina tidak kun nidongata sa porsiaun di sadok portibion rakmahita madok au porsia di debata jahoba ido ama pergugu naswa tudusan natu mepalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siaton di perbadia adorang sohabubuan ido tu hatta natu maon na bernit di panguhuman si Latus nama titarbajal loibana di hau pinor silang na tua tu manotorudung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pergugu naswa tudusani di simai mana pemamulak sogo tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate
au porsea di todi purbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panelak Kristen akan nabadia doho dihasisan ni dosa doho dihatain namandok mula mangulus sugu dan nihalak naung mate doho dihanguluan na sorasuda amin tabigima titing ni huriata. Tabigima tikting diuriata di Bagas Darion Minggu tanggal 2 November 2020. Salam. Selamat hari Minggu matu sudi ruas na marpungu sedarion tarlumubi matu ruas na baru mar Minggu di Gerijaon. Kami parhalado dohot ruas pasahaton selamat datang. Jalatu ruas na marulang tahun di hari hatutubu dohot parsaripion mulai hari Minggu sedarion tanggal 2 November sahatu tanggal 10 November 2020 kami parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati. Nama kubasi parminggota di Bagasan Siangon nama Jamita Amang Pendeta Walter Aritonang STH Parageda Situa di Jihuta Barat Tikting Situa Hapasaribu Papungubilian Situa Ati Nenggolan Situa R Haluhu Haretaun Situa FJ Rumapea Situa P Boru Sibarani calon Situa Utasoid Giring-giring calon Situa Jil P Sibarani musik Sri dan kawan-kawan titing nama ragam napar julo goarni minggu sadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis napa 2 hon topik minggu parsidohoton ni halak Kristen di politik manang bahasa Indonesia tanggung jawab orang Kristen dalam politik. Nah patuluhon kebaktian online dakdanak sekolah minggu di hari Minggu sadario di patu pauriata do kebaktian online tusudi dakdanak sekolah minggu marhite channel YouTube tu salut natoras di akka yang akon di sekolah minggu asata sesuai mana sida madohoti kebaktiani laos tata soy mamuse yang kota asaradi lahu pashatun pilihan tuburia marhite situa wek manangguin pasahat tu guru sekolah minggu ulutusi sude akka kuis na di pasahat ni akka guru sekolah minggu asa tatongoson ma tu guru sekolah minggu na paupaton natal dadana sekolah minggu pinabotohon ma tu sude akka natoras ni sekolah minggu asa didaftarhon ma akka goar-goar ni yang kota tu pengajari sekolah minggu narade madohoti natal virtual ima tu akka naso sekolah dope satu kelas 2 SD dot natal online tu akka dak danak kelas dulu sa SD satu SMP di masa pandemik COVID-19 pendaftaran dimulai sedarion tanggal 8 November 2020 nah palimahon minggu keluarga dohot pasahaton pilihan buluana di hari Minggu sedarion hombar tu program di Huriata di minggu paduahon ganuk bulan pa tu paon di Huriata do minggu keluarga jalalao sedarion mahita pasaton pilihan bulanan ima tu bulan November 2020 dohot sian bulan Januari 1 Desember 2020 ima tu akka ruas naso pasahaton pilihan bulanan dope tapa saat ma pilihan bulan ini di Bagasan Lasni Roha Mardongan Ulu-Pulu napaunopon titing nanaing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagason ma Anju Holong Indra Putra Marpaung SPAK MPD anak niamata parulian Marpaung tubuh dinata Rosalinda Burusihite Sian Huta Jalan Bilal Gang Bina Mulia nomor 10 Huria HKBP Saroha Resort Saroha Dot Orwana Pebrina Devianti Burgurning SPAK Buruniamata Situa Doktorandus RBH Gurning Tubuh Dinata Rosdiana Bursimajutak Sian Hutan Jalan Budi Luhur Gang Mawar nomor 10E Medan Huria HKBP Pagaranoli Resort Medan Milenium
bisa kami pemasuk-masuk di Patuba di hari Kamis tanggal 12 November 2020 di HKBP Saroha, Resort Saroha, masuk pukul 10 WIB. Datangnya koma anggiat boy dengan mardalan ulau ni. Napa bituhon calon situa manang learning situa. Siados ni roha ni W2 dohot parhalado ni huriata. Mulai hari Minggu sedarion gabe calon situa manang learning situa ma hal amakta Sarles Siregar. Tatangnya kon mana sida di parbugoi itu hatta nasida laho makobasi di huriata. Jalan sidungan non acara tiktingon ujo mahai mana sida asaro tujolo patadaho diri. Nah pawaluhon subangan tu pembangunan rumah dinas pendeta resort. Di jalur huriata do subangan tu pembangunan ruas rumah dinas pendeta resort Sian Bang Sumut senilai 20 juta rupiah di pas-pas itu hatama Bang Sumut tu aka tiki nanengro. Nah pasiaon parguru malua Patu pawon ni huriata do maka tidakon hapor siaon tu aka parguru kaderisasi tahun ajaran 2010 sia 2020 ima di minggu apen na parjulo tahun 2020-on. Pembartusi tu sudah parguru kaderisasi asa dipersiapkan ma sebagai berikut. Sada asa mabuan biodata hobartu akte kelahiran. 2. Mabuan pas foto tulu haliopat berlatar belakang biru 2 lembar. Nabatuluhon ujian tulisan tanggal 14 November 2020. Napapaton ujian lisan tanggal 21 November 2020. Napalimahon ibadah pelepasan tanggal 28 November 2020. Nah pasapuluhon, nah modik, nah parjolo. Nah di hari Rabu tanggal 4 November 2020 nunga jumolo marujung hulu ni amata situa Leo Tumbur Hasoloan ujung tutup umur kurang lebih 56 tahun. Hinabaluhon ni inata epur sidabutar sian huta jalan Kapten Muslim gang gotong royong Weksada. Meninggal hod 2 dana bawa. Jalan nunga disuatot di TPU Simalingkar B Medan. Nah di hari Jumat tanggal 7 November 2020. Senggiat mati bu diapuli tuhata keluarga na tinggal hosa. Jalan Asmar Peleang Mahita 2B. So dalatta manupahi keluarga na tininggal hosa. Nah paduahon. Nah di hari Kamis tanggal 5 November 2020 nunga jumolo marujung ngulu niamata Aibtu Setia Aritonang untuk umur kurang lebih 54 tahun. Nah baluhon ni inata Rismauli Boru Manik Siketang Sian Huta Jalan Bakti Luhur Gang Baru Medan Wek 3. Meninggal hutul dana Boru Jalan nunga di suato di TPU Gajah Mada Medan. Senggiat mati budi apuli tu hatta keluarga na ditinggal hosa. Nah pasapul sadahon. Duksi pulan anon acara minggu siangon borhat do huriata tu bagas ni keluarga nyonya situa ujung sida butar Weksada laho mangapuli keluarga nasida jalan sipul muse laos borhat ma muse huriata tu bagas ni keluarga nyonya situa tonang boru manis ketang tua suetulu songon dalata laho mangapuli rohana ni keluargai hut pasahatun sosial ni huriata tu keluarga nasida retama hita ruas ni huriata laho madohoti ulau ni. Nah pasapul 2 hon jawal parmingguan tu minggu nangro tanggal 15 November 2020 minggu manogot jap itu Weksada dan sia dohot inahanna. Nah padua hon minggu manogot jam 8.30 we tulu dohot we onom. Minggu siang jam 10.30 we opat dohot we 5. Minggu sore pukul 10 pitu we 2 dohot we pitu. Berita parhebengong puy mata bereng di tatar di acara naong dibagi waktu kita. Jala arok siralatot di nomor onom di nomor 22 si keluarga hadihasi hite guru purba di sitar tulis 1 dus keramik 150.000 sasitongna 1.500.000 rupiah jala nunga lunas. Songoni matiting namasa do namasa di bagasan minggu ta sedarion mulate madi tuhata mulate madi ta salutna lani di basa tikyon pangidu kami ma tu amang sin
calon situa Charles Siregar dot keluarga Saroma Hamuna Tujulu Bata Daud Diri pasatai matiki Roma taruh situ dot inak. Horas madita sudena. Horas. Boleh hati mak taduk tutuat dari bata. Dialah dilihat duita hai pasun do tiki. Bohita pajupang bohi di bagas ni tuata di tikion. Na jong hamina dua. Na dipilih ni kuria na gabe calon learning situa di bagas ni kuriai. Jadi esok kami pada daud diri nami perjulu duk kami mamaduk mulai ate no persanga piami amang padita resort hasi regar suak songoni padita fungsional padita Tony lebat ruang suak songoni padita Walter Aritonang nak sude par haladu nami suak songoni na upar sibut besok kami jongjong ima nasihat keluarga C Siregar dohot borsi jabat na hualap ia hami na maringanan di jalan Gaper Gang Jabat nomor 80 Maulusian jalan Perkutut Gang Jeriko nomor 80 ya di kami di baso-baso tuata dak danak dua sada bawah sada boru di sonjong-jong kami na sebagai na calon situa sian W2 na dipilih ni ruas W2 jalan nunga di boto akap padita resort dot akap parhalado asa upagiru kami niang maulo songon au pribadi urang dopeau dia ka pelayanan ni kuria jadi dina lebih kurang anon akka saat melayani au asa boy tuturi hamu kami dina melayani di huriata songoni mahata siat kami melihat Dulu bang. Marende makur ina Jumat.
Marede hure hima hita sian nomor 214 hukma hita papungupulian sada A do sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Kurian itu hata na pinarhamaul ni debata. Jamita di minggu sadarion. Nienet do sian buku ni sada Timoteus bidu nabaduahon mamuka sian ayat sada sahatu ayat pitu songonoma hatana ope odo si paingotu naing ma ulahonoton parjulo situtu pangiduan pertangiangon parpangodianon dohot hamauliateon humokop saluhut halak humokop akaraja dohot saluhut parhuaso asa marsonang-sonang jala soharibu-ribuan hitam marpangalaho di bagasan sabdok hadaulaton dohot hahormaton nadinggad doi jala halomuan ni rohani debata si palua hita ay di pangido rohana do naing saluhut jol mamalua jala sahat manada hasit tongani Aisyah dado debata jala sada do nang pangulo ni debata dohot jolma ima jolma Kristus Yesusi dilehot do dirina bahen tubus humokop saluhut ima sihat tidak konoton ditiki hadinggananna tu si duau dipabakit gabe parjamita jala apostel gabe pangajari di halak sipili begu di bagasan haporseaun dohot hasit tongan tutudu hataki dan bergabusau ido yang go sahana di hita akadongan na hinaholongan tutu do soso doon na pinasahat ni Apostel Paulus tu aka halak Kristen marhite simute Timoteus asa diberitahon hata ni debata songod dia dong mulu ni aka ruas ni hulia namanada Kristus mangulu di bagasan ngulu na ganupare dibuka Apostel Paulus do suraton marhite bohado hajongjongan ni akar rumah tangga ni halak Kristen mangihuton tanggung jawabna di bagasan haporsiaw na di Portibio adong do halak na pajongjong rumah tangga halani sihol ni rohana laho marianakon marburu asagabe mamusean non marpinopari mamusea kayanakon nai pola do marpahopku marnini jala marnono hasatab bahasa ngapon nadinggat doi dang adong hasala ardisi halai marhiti hata ni debata diajar hon Apostel Paulus do duhita dang holan laho marpinopari ngulu ni halak Kristen halai do sakap ni debata pajongjong sada rumah tangga nai baru asa di bahed do tu ibana sada poda manang tanggung jawab songon halak Kristen ibana para raton hatai gabe tiruan ibana di nguluna ganupari alani ido molo saluhut akar rumah tangga ni halak Kristen nong pinajongjong ni debata perjolo sahadi dang ngadong rumah tangga nabui sirang sian pertangyango sursar do rumah tangga molo sosi pertangiang amai dohot inai sego do saluhut na akapinopar molo sohea ama dohot ina mangajar hon hata ni debata manang pertangyangon tu akayanakonna dang ulangnya kapad di tay dohot akaparhalado
Ai tu hamudo di pasat hatai parjolo ditiki mabbedak denaki tu bagasan paddidio. Alani oddo nan yajar honi apostel Paulus tu hita. Bohado hita mangulu di bagasan tangiang akar rumah tangga ni halak Kristen. Hidup di dalam doa. Dan di dalam doamu selalulah ucapkan ucapan syukur kepada Allah. Bukan hanya persoalan meminta, mengeluh, tetapi yang utama dari dalam doamu bersyukur kepada Allah atas apa yang telah engkau terima. Anani naing di paadar si Paulus do marhiti hajong-jongan ni sada rumah tangga naik baru ikon lam gudang aka halak na diduru ni rumah tangga manang na diduru ni aka huria lam tarjou jala doho na sida malua ido ubahin di pajongjong sada rumah tangga asadang holan nalau reproduksi secara biologis tetapi melalui munculnya satu rumah tangga yang baru ada reproduksi teologis mereproduksi kesegambaran dengan Allah atau imago Dei kepada orang sehingga dengan mereproduksi teologis imago Dei kepada semua orang orang pun terlahir baru dan mau mengikut apa yang diajarkan Allah jala dohot ibana malua anani ikut si pertangiang dohita ido ubain hudok tu hita matsei gomos husoso kami marhiti jamita nggak zaman lagi sekarang orang mengatakan aku tidak bisa berdoa. Tidak ada orang yang tidak bisa berdoa. Yang ada itu orang yang tidak mau berdoa. Nasoolo do ibana martangia dang na subuh. Ay maul hita naman dok hata tu debata. Apakah kita hanya ingin mengatakan oh berbicara kepada Allah harus diatur-atur, harus mengucapkan dengan inilah itulah, ini sulit, nggak sembarangan orang berjumpa kepada Allah. Melalui Yesus Allah sudah membuka pintu, semua orang bisa berjumpa kepada Allah melalui doa. Alani mau lihat ma mau lo akahalak nang martangiang di bagasan guluna ganopari. Alai rikok do idaun. Aka isi ma ditanya kok kamu ganopari. Kaisema mau lo adong aka parsoriat pa isi do amata keluarga aka danak romo sena asing amang tangya ko jo gelekon dang adong do pesa sonari parkari juanna amang tangya ko jo gelekon nganeng 40 tahun umurna lesoro sirokap ni todina matangyak terus tumatangis inatai tumatangis amatai mangidak kana masaon akka na juga mayanakonna dibuam may to kaparhalado amangida zo akka pinoparhon jugul-jugul na sotanggung unang alanyo gabe mati hedua nau manol solion sayang giya madibau badi batarohan tingkat big tak salai. Tapi sering kita lupa berdoa kepada orang yang di luar kita. Berapa kalilah kita mendoakan orang-orang yang miskin di tengah jalan supaya dia bisa makan. Berapa kalilah kita mendoakan orang-orang yang ditindas supaya ada aktor atau seorang sosok atau pria bisa atau perempuan sekalipun bisa memperjuangkan hak-hak kemanusiaannya. Tiga hali mahita manangyak kon presidenta, aka lurah, aka camat, ala nososa ugama dodoti ta. Aidang neng doh nasi dan balua. Doamu tidak salah. Tetapi sering orang asik sendiri di dalam doanya. Asik sendiri hanya ingin mengatakan keluh kesahnya.
Seolah-olah hanya dialah orang yang paling tersiksa di dunia ini. Karena makan 2 kali sehari, dia katakan hidupnya yang paling menderita. Dia tidak tahu ada 3 hari orang yang belum makan. Berdoalah kepada dirimu, tetapi jangan lupakan untuk mendoakan orang yang di luar rumahmu, orang yang di luar dirimu, orang yang di luar gereja. Jangan anti kepada orang yang jahat, sebab engkau diberkati, dipanggil dan dipilih untuk menjadi gembala kepada orang-orang yang belum mengenal Kristus. Orang-orang yang masih hidup di dalam kegelapan, maka engkau dipanggil dan dipilih untuk diutus. Dibentuk satu rumah tangga yang baru. Tujuannya untuk apa? Supaya melalui rumah tangga itu semakin banyak orang yang mengenal kasih Kristus. Jadi bukan hanya persoalan kita semakin hebat, semakin berwibawa dengan berdirinya satu rumah tangga, tetapi ada tanggung jawab. Ido ubain didok si apostel Paulus marhite surat dari bagasan turupukon naing doho nasida malua atong hamu aka huria ni debata tangya ko kamu selalu na aka panggonggomi. Jangan lupa mendoakan para pemerintah kita, RT, RW, camat, lurah, wali kota, gubernur, presiden sekalipun. Doakan mereka, karena tujuan dibentuk negara adalah untuk mencapai kesejahteraan segala bangsa. Dibentuk negara dan dibentuk lembaga-lembaga politik, tujuannya bukan hanya untuk kepentingan pribadi, tetapi Allah menginginkan melalui lembaga politik ini, melalui lembaga negara ini, makmurlah para rakyat ini, mereka semakin mengenal kasih Allah, mereka mengenal akan belas kasihan yang daripadaku, maka terciptalah kedamaian. Jadi molomar holong ni rohadang holat tu halak Kristen, aka halak Silom, aka halak Buddha, aka halak Hindu, tangiyakon nasida. Jangan asik sendiri hanya ingin mendoakan orang-orang Kristen, suami, istri, orang-orang yang satu marga dengan kita. Padahal Allah mengatakan ada lagi orang yang paling penting yang harus engkau doakan. Ido ubain hamu amanami di son di paadardo di ayat 2 kumokop akaraja dohot salut perhuaso. Tanya kok kamu. Itulah orang-orang yang kita doakan. Karena mereka juga para penguasa kita, para pemimpin negara kita, para pemimpin politik kita adalah alat yang dipakai oleh Allah untuk menciptakan kedamaian di tengah-tengah masyarakat, untuk menciptakan kesejahteraan di tengah-tengah masyarakat. Jadi bukan hanya tugas dari agama itu, politik juga terlibat, lembaga pemerintah juga terlibat untuk itu. Aka gubernur pesitangnya konokton, asa unang marlomo-lomo ibana. Aka presiden pesitangnya konokton, asa dinggan ibana unang holan na memihak kusada ugamo. Alay dipabakit ibana laho gabi uluan ni salut aka bangso. Yang bisa membedah seluruh tembok-tembok agama itu. Ay sugar yang kota DPR kok do setangnya konokton, asa unang holan na korupsi belum nasida. Sanong marlomolom, asa unang holan na kampanye belum nasida. Malay rikok do mangulaw na dinggani. Bahwa janji yang mereka ucapkan kepada rakyat adalah janji mereka kepada Tuhan. Jangan datang sekali 5 tahun aja. Rikok do istangnya konokton. Asa disarihon akan napugus. Itu sebabnya dalam hal ini itu yang dijelaskan oleh Rasul Paulus melalui Timotius. Kenapa sebenarnya orang Kristen dikatakan berdoalah terus kepada para pemimpin? Karena memang negara pada waktu itu dalam keadaan kacau. Masing-masing raja 4 orang itu ada raja 4 orang berlomba-lomba ingin menjadi pemimpin, menjadi penguasa Romawi. Ola do ala persaingan nina opaton,
marsia-sia bagi akar rakyat. Pocado sude akar ruas, merbado akar rakyat. Ido ubain roh apostol Paulus, martangiak kamu. Unang holan hamu neng mardame, alay tangyak ko kamu jo aka panggonggomi na digijang asa dinggan na sida manguluhok kamu. Itu sebabnya saya katakan berulang-ulang, berdoalah. Berdoa. Jangan hanya mendoakan orang-orang Kristen na manginang. Aka silumi pe si tangyak konot todoi. Jangan karena berbeda agama engkau tidak mau mendoakan mereka, sebab dalam ayat 5 jelas dikatakan aisa do debata sadado nang pangulu ni debata ima jolmani Kristus Yesusi. Jadi Allah sebenarnya bukan hanya untuk orang Kristen, tetapi dia untuk seluruh ciptaan. Bukan hanya untuk orang-orang yang beragama di luar kekristenan, tetapi semua tatanan kehidupan ini, baik binatang, baik tumbuhan, baik manusia, sadado debata. Itu sebabnya dikatakan dalam bahasa Indonesia, Allah itu esa, ekhad. Dan tidak pernah Yesus berkata di tengah-tengah dunia ini, aku datang untuk orang-orang Kristen. Roh auto portibion laho palua hojolma. Tidak ada dikatakan agama di dalamnya. Sehingga orang-orang Kristen yang sekarang ini apa fungsinya? Dia dipanggil menjadi tangan kanan Allah, menjadi mitra Allah untuk memberitakan Injil yang disampaikan Allah kepada kita melalui Yesus. Jedang holan yang paluau kita, anggona di sombalua do sudeo. Alay na di duruan, adong dope na sombalua. Ay nga dilihat diri na di tardidi. Ngambang hati dah kon hapor siaon, ngadi pajongjong rumah tangga, marhapor siaon datu Yesus, dah maluai. Alai adong donin na diduru ni huriai naso malua dope. Ima lau setangyak konoton. Alani yang mama nami dot inanami, saya katakan berulang-ulang berdoa lah. Bila penting, kalau memang adanya dari jemaat kita panggilannya untuk berpolitik, silakan pergi aja berangkat. Kalau ada 10 dari sini contohnya orang terpanggil untuk menjadi anggota DPR, anggota DPD, menjadi gubernur, datang ke gereja, kita doakan. Jangan coba-coba mengatakan, masa gereja bersatu-satu dengan politik. Ya kalau memang gereja anti dengan politik, jangan berangkatkan orang-orang Kristen menjadi aktor politik. Tapi gereja harus menjadi garam bagi politik. Itu sebabnya kalau ada orang yang terpanggil, katakan, Bapak Pendeta doakan saya. Kalau Tuhan berkenan, saya terpanggil menjadi nanti di lembaga-lembaga politik, silakan kita doakan. Dan kita tidak ada mengatakan, dengan doa ini kau pasti menang. Tidak, berharaplah kepada Tuhan. Tapi ingat, kalau Anda pergi menjadi pengurus atau lembaga politik, untuk menghidupi dua itu, jangan bawa-bawa nama kekristenan. Jangan coba-coba berbicara kepada orang, dukung saya, kita sama-sama kekristenan. Oh, dukung saya, nanti kalau saya sukses akan saya dirikan ini, saya bangun ini. Jangan. Yang di luar kekristenan juga berbelas kasihan kok menolong sesama manusia. Terbukti kan? Kita ditolong oleh saudara-saudara kita yang berlainan agama. Jangan terlalu bangga kalau ada seorang yang mengatakan saya berbuat kepada Kristen. Kita mengutus orang ke lembaga politik bukan untuk demi orang-orang Kristen, tetapi bagaimana orang-orang Kristen itu bergerak keluar dari dalam dirinya kepada orang yang di luar Kristen, kepada orang yang di luar sukunya, kepada orang yang di luar dirinya sendiri. Itu yang mau ditolong. Maka saya lebih bangga kalau saya melihat aktor-aktor politik orang Kristen berbaik hati kepada orang yang di luar Kristen, di luar agamanya, di luar sukunya. Iba pe las rohamangida olo tahe odo nanidok di debata. Ayang go dipabaki dosa aktor politik lau tu Kristen halagi pe diula dosa ngoni. Firman Allah dikatakan bukan hanya untuk orang Kristen, tetapi berangkat ke tengah dunia, menabrak semua lintas batas agama, horong, dan seluruh suku-suku marga. Itu kan. Maka apa yang penting? Bukan soal label agamanya, tetapi rating atau track recordnya.
Gak usah bilang-bilang Kristen, semua orang tahu itu. Tetapi bagaimana imanmu yang kepada Kristus itu bukan terlihat dari kita yang bersuara saya Kristen, bukan. Tetapi itu terlihat dari perilakumu. Perilakumu itulah yang membuktikan engkau Kristen atau tidak. Coba mari kita bayangkan Bapak Ibu, kalau kita mengutus orang keluar sana, bertemu dengan banyak orang di luar kekristenan, kita tahu dia koruptor, kita tahu dia pembunuh, kita tahu dia orang penindas, lalu kita katakan pergilah berangkat ke sana. Sedangkan kita bagus-bagus pun terkadang kita sudah dikatakan engkau percuma, jaga itu. Maka kekristenan harus memberangkatkan bibit-bibit unggul yang bisa memperjuangkan nilai-nilai kemanusiaan. Sebab Kristus pun datang untuk memperjuangkan nilai-nilai kemanusiaan. Alaniaha, alaning doh sudi jolma ning madua. Ido ubain didok di ayat pituon au pero tua kasipilibi gudo dang holat tu halak Batak dang holat tu halak Kristen. Ido bain molo taida manginang molo di buku detai 510 tulu tapa mana jungkede nomor 510 tulu. Bagaimana kita memahami bahwa kekristenan itu bergerak keluar, bahwa Kristus itu ada untuk orang-orang banyak, bukan hanya kepada orang-orang Kristen. Molo tapamanan ada kuboto sudah do taboto edeon karena saya sudah setahun di sini belum pernah saya dengar lagu ini dinyanyikan. Saya nggak tahu, coba ayat yang pertama nanti song leader saja menyanyi, nanti ayat kedua baru jemaat mengikutinya. Sepertinya lagu ini agak sulit juga, tapi soal ini lagu ini adalah lagu penginjilan. Coba ayat yang pertama. Nangisin na. Nang silom, nangisin mo siya. Sa linay jo, nangisin na. Ise mo siya. Di isinin na rikot na sida. Di Tuhani. Rikot daw na sida di Tuhani. Dang holak kita na rikot. Nagsilom tahe, nagperbegu, naing doho na sida tu harajaon ni debata. Jay unang holak kita malua, tungpulu maroham holak malua ho, dongam mo laos mate. Palia sih. Tu sido tadi su. Tua kasilom, tua kasipilibegu, tua ka Hindu, tua ka Buddha. Ino pain molo di bukwet di nomor 210 lu dia sih. Aka na di Sumatera ali Tuhan pasu-pasu, aka halak Nias pasu-pasu, aka halak Borneo pasu-pasu Tuhan. Nina do di bukwet di 210 lu. Tu sih do kita disuruh. Jadi bukan hanya bagi diri kita, bukan hanya bagi gereja Pagaran Nauli, tetapi gereja Pagaran Nauli berangkat keluar, itulah dua syafaat. Jadi dua syafaat sebenarnya, kalau orang berdoa syafaat, selalu dia berkata bahwa mari kita berdoa bagi orang yang sakit, bagi jemaat kami yang tidak mendapat pekerjaan, bagi jemaat kami yang tidak mendapatkan jodoh, berkatilah Tuhan. Itu doa mingguan. Dua syafaat itu artinya per
pergi keluar dari dalam dirinya, lalu menatap dunia ini, lalu lihatlah orang-orang yang menderita, doakanlah orang yang miskin, yang tidak makan, orang yang tertindas, orang yang tunasusila, tunawisma, tunarungu, tunanetra, semua kita doakan. Kesitulah orang Kristen disuruh. Itulah artinya orang Kristen bertanggung jawab di dalam kehidupan politik. Terbukalah, jaga imanmu, tetapi engkau harus inklusif kepada orang-orang yang lain. Itu sebabnya di pebakit kita nasonari na porse di son laut sabdo hita manginanda zemula anu tu jabu unang modom beritahu na perkataannya tu portibi hita ninna laut tu dia isi ima portibi di hita, di mana engkau berpijak dan bekerja berjalan, itulah dunia kita. Jadi harus pergi kita ke Spanyol, ke Eropa seperti zaman Paulus dulu. Saat di mana engkau bekerja, itulah dunia bagimu. Di bakit akka guru, aktor politik, sudi akka pengajar, tukang beca, semua supir, semua dari atas sampai bawah, tujuannya cuma satu, tanggung jawab sebagai orang Kristen di dalam kehidupan berpolitik. Hidup paling di bakit ini nak kena porse. Hati ya mak. Di bakit wang sonar, dia bicara situa. Itu margogo. Odo haonan nende, doho do tuan. Halani margogo damang, dot inang. Molodong kabe situa non 2 tahun, manang na 1 tahun, manang na 7 tahun. Saya tidak katakan selamat kepada Anda, kepada Amak, tidak akan. Ay do si tahun. Do tohonan ni. Bohama dohonok tu selamat tu damang. Ay na mga peon silang do sonaryaw tu hamo. Lamar tohonak kita amanginan. Lamar lea dohita. Takwasoy. Tuhuk silang. Sa tu namati. Adi ka madohonok ku selamat tu damang. Paling tidak kalau pensiun atau sudah meninggal, selamat damang setia doho mangulah otonomi saha tu nama rujung ulu di situ selamat. Bisa kita katakan selamat dia lulus dari calon. Oh selamat daun do si taunok sonari do ay lampat di tau lam apelo sonari silangi lambora do si taunok songoni mahamuan no sidak selamat dohonok tu damang. Dia madohonok margogo damang dah do tohonani alai di do tuata Yesus bora pe di porsan silang anggo mardongat tonau neang dosa luhuk neang. Maka jangan pernah keluar dari apa yang diminta tohonan itu terhadap dirimu. Bila Anda keluar dari tuntutan tohonan itu, marjea majolmai. Duk yang Rakma dohot ina. Jangan menjadi istri yang tercemar di tengah-tengah gereja. Sebab engkau dipanggil ke tengah-tengah gereja dan juga kepada orang-orang yang percaya. Di san boy do honok kamuan non situan wek 2. Alai molo di huliaun situan ni hulia pagaran nauli do kamu. Dan holan wek 2. Sebabnya pikulah salib. Kita dipanggil dan dipilih untuk berangkat kepada orang-orang yang berbeda agama dengan kita, orang yang belum percaya kepada Allah, supaya semua menjadi percaya. Pas-pasu di patah main. Amin. Pasu-pasu hatami ali Tuhan di bata aman amin. Nunga taru di hami di bagasan hatam. Mamorsan silang do hami. Ala nunga terjo jara dipilih ho hami. Gabe ulam di tengah-tengah ni portibion. Dang holat tu buri hagabe bagaran nauli. Dang holat tu akka marganami tu halak batak. Doh dua taka silum. Akka parbegu. Do lan akka naasing akka ugamo beli Tuhan. Tu sido hami disuruh. Ay riko do sudi natino pamot diho. Dang boy hami mga batii. Ay holong doroham dinasida. Ay tumbihama do honon nami dakdalupo gabi parjabar di harajaon di bata. Hola kami do akan prosedi Jesus da. Da Jesus pero do tu portibion laho palua hon akan prosyai dang hola tu akahala Kristen.
doho do nasida ko malua aka panggonggomi nami pe nakpe naso sa horong doho tami naso sa ugamo doho tami paso-paso Tuhan asiro ham molo marlaw dosa nasida sa lilingon say suru matod di parbadiami asa unang say didati be mardusa ala ni huasoy marujung na manguruna jono na maari-arina ay so huboto hami sa di hari-ari nami Tuhan alay manang sa di hari pe tiki nami marujung molorap doto mangulo di bagasak ko mangulahon lomo ni roham dang mabiyar behami ay hinalomo ni rohami do na hudaw kami Tuhan atong molo lam sursar portibion lam suru makaparjamita laho madawni laho madjamitahon laho marmahani dohot akan aporsyai asa dibuan hadameoni unang paluas hami gabi palias diri pasiding diri hami sian hahulumoni ay hami do sordangi na pinasahak mo do hami tu aka hahulumi asa mabuan sodak kami mabuan sira hami asa gabi merday saluna akan na mangulo na ditangoon unang paluas adong aka pangalaho na anti tu aka halak na mardusa ido ali tu hadongan nami tu sido kami disuruh laho marmahan nasida asa parjabar nasida doho nasida malua Tuhan hodo nama boto jalan mabuhul salbu aka ari-ari ni colma nang aka guguna nang aka nguluna marujung do amanami situa liu ujung dohot amanami setia aritona pola do ditadikon tumatangis sorry pada nasida rap dohot anak dohot buru nasida asiroham salhu na marujung di bagasak ko marhite Jesus Kristus saha do tulabungmo alay daw lima akan na tumatangisi na tinadikon ni amanami Tuhan asa unang gali haporsyaon na unang gali tordina molo marsirang pese perdagingon pajupang dosugot molo nunga di hamon ako salut akan aporsyai atong napos dorohanan hodo mangapuli salut akan namarsak roha pasu-pasu salut akan napugus na didurun hulian nami akan namangidu pangurupion na somangan na marsahit saluhut na akan nasosahorong pesian amil tun pasu-pasu na sida asam mardami hami saluhut na natino pamon di portibion ido na diigil po asa mardami hami marsada hami oleh Tuhan dang lomor ham di hamamate ni kaparcahati hamula naino na pinaiman ni roham atong rasi saludusan nami Tuhan asa badia hami dudupan mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami dudupan amin. Mari dihuria hitasan nomor 180 sia uhu papung peliat 2A si pasatota tu kantor pusat doho peliat 2B si pasatota tu keluarga mendiang ujung songo dalata mandok moliate tu amang nau perjulu yaka pelayanan nasida mari dimahita
debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalo may gabe wab na utus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihan nun. Pati buluhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad da hami godang ni silihon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadi amagwarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongaun, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Borhat mahamu, jalohamu mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohan namidaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur hon madame na tu todim. Amin. Horas Madita.